Siarannya sama. Musiknya enak nih. Lawan lu kan lu nih. Buset toh. Iya. Ayo. Sendiri Bang, diketawain dong Bang Brian. Kelamaan gua udah ngap. Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum kita bersama-sama angkat dan kita menuju ke. Akhirnya kita awal dengan kegiatan sekaligus kita doakan supaya kita yang sakinah mawaddah warahmah dan memberikan masalah saleh ala diri wa dunya salihah ila hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dari di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Ngomongin orang itu baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya dekat papan. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada ketemu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Dikira saya pembantu abang, mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang, tentunya ada none. Dari dulu diikuti tradisi. Saya kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana, orang hotel sini dulu permisi. Waduh. Jadi begitu bang aturannya. Bang, kudu bang. Bang, antang-antang anak keramat, pohon limek di Kalimati. Artinya? Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang beserta rombongan Bang Binto mau diterima dengan senang hati? Ya, kurang lebihnya begitu bang. Bilangin Bang Binto, makan ke tempat tengah hari bang, jangan lupa suruh tamunya. Kalau Bang Binto udah datang kemari, saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya ya. Waduh, dia belum tahu. Abang pengen tahu segala. Emang abang belum tahu? Saya pengen kasih tahu, ngopi aja belum bang. Waduh, katanya nggak tahu nih Bang Ardito bagaimana nih. Kasih tahu ya kan Bang Ardito? Kasih tahu. Bang, tadi kata Bang Ardito bisikin saya. Ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran raya kita yang cantik di dalam, kenapa Bang Ardito yang udah datang sejak kemarin? Begitu bang. Lantaran siapa bang? Lantaran raya. Lantaran siapa? Lantaran raya. Lantaran raya. Lantaran raya. Bener kan di mari tempatnya? Agak salah abang di lemari, tapi saya yang rusak baru kuncinya bang. Agak salah bang Dito datang kemari, tapi saya yang bang di pengantin udah ada bunyi. Waduh, ada punya bang. Udah kerjain bang kayaknya. Iya, mungkin model begini. Lemeng apa? Hah? Yang bunyi katanya bang, terusin jangan bang. Terusin bang. Abang mau dapetin dia bang? Oh tidak bisa. Kayak sama banget ya mare. Waduh bang, kalau kata Bang Abdi tuh bilang kerja kuburan Cina, kuburan Maksudnya? Islam biar dia ngajiin. Artinya, Bang. Biar kata itu neng Rea udah ada yang punya tetap bersikeras Bang Abdi tuh bakal jadiin. Oh. Keras Ardito bang, masuk tempat sini nggak sembarang masuk bang, ikan berkutu mati tusuk dalam kali kudu bongeng. Lantas. Alam itu belum izinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, bagaimana nih Bang Abdi tuh? Kalau dapat neng Rea katanya tuh mesti bisa silat nih bang. Lah, kudu. Kudu bisa main pukul. Nah. Biar bisa jaga keluarganya ntar bang. Ah, betul. Itu siapa? Ya. Bang, kira-kira syaratnya apa bang dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang lu pengen duit emangnya coba sebutin apa syarat-syaratnya. Bang anak kodok di atas batu pengen ngelor tanggal 1. Bang Dino mau dipungut mantu mesti bemat nih bang saya punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang pintu segala bang. Kagak usah deh bang, langsung masuk aja. Masa masuk aja saya kan dibayar di mari bang. Pantesan lu tadi abang ribet banget katanya. Aduh bang, kalau kata bang Ardi tau bilang jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta biar dia gigitin. Hebat juga. Oh, kalau emang lu mau pengennya begini coba sebutin. Gue bakal gue bongkarin. Nah. Ayo. Bang udah kuping dari Tangerang ke Dipin Mate cari ngerantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih ada penjago sini dulu satu-satu bang. Waduh, bang mau kecemong main di empang ikan sepet jangan abang matiin. Artinya? Dari tadi abang ngomong emang abang cepet abang buktiin. Cing, kasih tahu Cing yang namanya palang pintu Cing. Abang berdua pada ngoceh. Abang jangan ngegrek, santai aja bang. Cing, Ah, bukan beliau pengantin ya. Ah. Tapi yang itu. Iya, tapi kenapa dia ngegrek? Grogi apa Grogi, gimana? Bang, tenang aja bang grogi. Oh grogi. Iya. Kalau pengantinnya sih gak kelihatan di belakang. Dari belakang. Oh Gimana, jadi Bang? abang pengen tahu namanya palang pintu. Jadi pengen tahu Bang, abang kudu tahu dalam dan rawe, bang kudu tahu kali semanan. Kalau abang emang pengen tahu jaware, ini buka sedikit permainan. Waduh, coba. Musik. Stop. Stop. Lu kenapa jadi gadget? Kenapa jadi Jet Li? Stop. Tadi abang ini enak banget, masya Allah. Dinyaliin, masa air kita monyet kayak Shaolin. Ganti Ganti apaan? sebotol minuman. Nggak boleh. Nggak boleh. Bang, sebotol Kalau minum minuman. aqua. Oh, Aqua. Lanjut. Lanjut. Cukup. Banyak mau sedikit bayarannya sama. Lu jangan ngomong-ngomong masalah bayaran. Oh gitu. Iya, bentar aja. Oh pasti ditambahin nih. Tambahin apaan? Oh gitu jadi. Abang punya kagak yang kayak begini bang? Bisa Bisa kagak? kayak begitu doang. Kayak begitu doang. Oh banyak bang, tenang aja. Bang, jamu, jangan beli jamu, jangan dibawa pulang jamu. Cina terkenal ampuh. Artinya? Dia punya ilmu bisa hilang tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Lihat ini, gelap-gelap dia hilang. Tuh, lihat. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu abang. Palang dada. Palang Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, Maksudnya, palang Bang? kereta, biar saya yang patah-patahin. Ah. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Wah, Jangan sombong dulu, jangan ladenin dulu dia. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Dulu. Segitu doang. Kalau mau nonton YouTube. Apaan? Pintu bentar. Promosi mulu. Buruan juragan gua mau masuk. Oh, tidak bisa. Abang mau kemana? Mau masuk? Iya. Mau ngapain? Mau duduk di persalinan. Pelaminan bang. Pelaminan. Nanti mau lanjut. Oh, udah ganti. Pelaminan Bang Ardito. Pelaminan. Persalinan tuh jadi ketikutan. Pelaminan. Bang, pelaminan air rubuhin. Wah. Duduk gua. Ayo duduk di ambal. Ambalnya aneh hancurin. Dia hancurin bang. Duduk di ubin, ubin, ubin. Ubinnya dibebek. Buset dah. Sini, sini. Ah, Lu jawara apa kapul bangunan? ini mau beneran ya? Ya, serta nanti kan sama beliau. Oh, ini mau ditabuk. Geli banget. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa. Maksudnya? Jangan lupa beli kerupuk kulit. Maksudnya? Gelagat lu boleh jawara, tapi sayang tampang lu kayak Walid. Ih, kayak Walid. Walid apa? Yang lagi viral. Buset. Mirip kan, mirip. Buset, Bang, kayak Walid. emang benar. Ntar paling enak makan kerupuk kulit, makannya pakai ikan patin. Waduh. Biar muka kayak walit. Nih, tapi gua hasil nikah batin. Nikah batin dari mana lu? Lah iya. Cewek mana yang gua nikah batin? Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang mati. Abang jago, saya lebih jago. Mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana dah? Belum, Mas. Buset dah. Jadi tiupin Lah buset ditiupin bahaya. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu? Nyareng abang nggak usah banyak cerita bang, kita buktiin siapa bakalan mati. Amat. Bagaimana? Gua ditabok lu bunyi mulu, Mat. Lagi tabok lawan bang. Ya pelan aja bang. Lah iyalah. Tuh. Yang orang tabokin mulu. Tabang teriak kesini. Jangan bapak Brian masa disuruh berantem. Itu yang bayar siapa? Oh iya. Bayaran ya. Gor, Ini keturunin. Lu main ngambekan dulu. Main ngambekan mulu, tadi cengeng amat ya orang rasa. Musiknya enak nih. Lawan lu cen lu nih. Buset toh. Ya. Awas. Ayo. Hes. Hes. Awas karpetnya tuh. Kaki ente awas, gua kaki kebang sama dia. Sakti. Kebalik tuh. Lu bukan sakti, lu balik. Bayar 2,5 sobek beneran ogah. Enggak ada asuransi. Nah itu ada BPJS. Buset apaan ada BPJS? Ada KJP. KJP apaan? Kartu jaminan palak pintu. Mau juga tak pintar. Kayaknya jawarannya begini doang. Coba lu nanya nggak? Lu malu-malu juragan gua bisa jatuh sama dia. Waduh. Oh jadi abang jagonya? Bang, kalau abang nyari jago, ayo mundur bang. Iya. Terus? Tapi kalau abang nyari orang ganteng gua maju. Ya begini ganteng. Muka lu dempak. Udah terdempok. Lawan. Bang, lu dengar ini bang ya? Tuh pengantin dari kecil gua rawatin. Oh gitu. Udah gede pengen apa? Emang abang siapanya? Lu pengen tahu gua? Iya. Bang, mampang di Palu. Oh begitu? Jangan lupa di gue. Bang, bilang juragan lu gak gampang dapet mantan gue. Waduh mantannya. Wah, mantannya? Mantannya dua. Gula lagi, gula Jawa. Minta tek ayo penyet. Begitu? Gua geli mau ketawa. Ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Iya. Lawan. Sekarang bang gimana bang? Iya. Bang kayu tong-tong kayu cermek. Oh begitu? Di tiga pasang. Oh begitu? Yo tonton rame-rame, dia jago menjadi. Ayo Bang Ojak. Set, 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 set. Set, set. Ah. Kelamaan gua udah ngap. Ada jawaban. Udah ngap, tapi ini jangan bunuh diri juga. Aduh, malu-maluin aja. Bagaimana bang? Langsung saja jagoan abang udah pada rebus semua. Apa Bang Ardi kamar mau udah boleh masuk nih Bang? Ntar dulu bang, main masak-masuk Apa aja. lagi sih, Tadi Bang? Bang Bapak bisik-bisik bang ke saya bang, nyelawat pakai baju hitam bang yang mampir ke Pondok Ranji. Saya kagak pakai lihat tuh bang, itu cuma bisa berantem. Saya pengen denger bang, dia bisa mengaji. Waduh, tadi sebagai simbol dunianya sekarang abang nanya sebagai simbol akhirat. Lah lagi bang. Tenang aja bang, tadi sebagai simbol dunianya udah sama-sama kita lihat. Sekarang abang nanyain sebagai simbol akhiratnya. Insya Allah bang bakal Bang Ardi kabulin. Insya Allah coba Ustaz aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya lil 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 ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Inna jamil bi ummati zakal arus faqbalu bil hizi was surur rahimakumullah. Ya lil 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 ya lil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang? Rasa-rasanya kita buktiin semuanya nih bang. Apa Bang Ardi udah boleh masuk nih bang? Tadi Bang Dava bang bisik-bisik ke saya, sekarang Pak Brian bisik-bisik ke saya bang. Dia nitip pesan bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga bang, pengantin yang kayak Bang Ardi tuh yang ditunggu-tungguin bang. Alhamdulillah kalau begitu bang. Bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar kagak digoda sama beda raja. Cakep bang. Bang orang tua umpamanya keramat kalau ngomong apa jangan nyakitin hati. Artinya bang? Saya terus rombongan dengan segala hormat mohon sekiranya diterima bang dengan semangat hati. Saya ucapin dulu bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Ika kepada calon mempelai putra. Bunga melati putih suci mewangi ini pula yang didoakan dan diharapkan dari kedua keluarga pernikahan putra putri. Hari ini Allah memberikan keberkahan, semoga bunga melati sepanjang hayat mereka. Terima kasih dan alhamdulillah. Dan selanjutnya kami persilakan Ibu Dedes dan Mas Angga untuk menyerahkan calon mempelai putra kepada Ibu Ika dan Mas Dava. Dan selanjutnya kami persilakan Ibu Ika dan Mas Dava untuk mengantarkan calon mempelai putra menuju ke meja akad nikah diiringi oleh Tanjidor. Boleh lebih muda lagi. Ibu di tengah, Ibu di tengah. Terima kasih. Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.